tongatonga ni bangsonta. Sipadao holso, sipangubati arsak ni roha. Sipadao holso, sipangubati arsak ni roha. Denggan do nian ahu togel. Boasa didok lae roha denggan? Bah, alana. Olo, boha roha? Molo dipasak 1000. Olo. Honas dua angka, 65.000. Olo, terus? Molo honas tolu angka, 400.000. Apalagi siopat angka, bah. Tarboha roha siopat angka on? Bah, 4 juta. Wah, i do tong. Boi manuhor tolor allanghon sahuta. Bah, i do. Beda bolo. Mangallangi tolor, tek adong sahuta i molo lah. I ma, apalagi silima angka. Muse do silima angka? Adong songon na binoto, alai molo dapot silima angka, boi tuhor sada banua. Termasuk banua holik i mo. I do. Dohot banua luhut. Banua toru. Banua apa sih? Ada. Banua asing ma i. Asing ma i. Alai do da ba. Alai do, unang pabagas suhut. I do tong, i do si songon si Togap. Ai boha roha si Togap? Wah, ndang diboto lae. Daong ba. Laho tu udean ni ompuna. Tarboha ma i dok na inda tu udean na on. Manjalo nomor. Ah, nga be abang salah. I do. Tong gabe sega haporseaon i mu ma. Ndang huboto sega barang so sega. Sandok laho tu udean ni ompuna. Olo, tarboha ma do ceritana? Buti. Ompung boru, ompung boru. Dung ho jo ho. Dung ho jo ompung boru. Nomor piga do kaluar ari Sabtu on, ninna. Jadi dialusi ompungna i do? Dialusi. Boha ma didok, boha? Togap. Buat ma nomor 34, ninna ompung boruna on. Olo. Bah, hurang buta ompung, ninna si Togap on. Olo, ninna ompung boruna on. Alai ingot Togap, sotung diboto ompung dolim, ninna. Boasa hurang boi diboto ompung dolina on? Alana ompung dolina on tingki mangolu kan mapitung do. Oh, maksudna sotung tarsinggung. I do, sotung tarsinggung. Tarsinggung na mate ate. I do maksud ni ompung boruna on. Ah, oke, oke, jadi nomor 34 kan hurang buta. Oh. Mapitung do. Bah, bali hata lae, ndang marminggu lae sogot. Bah, naeng taringoti lae do. Ah, muse. Marminggu. Ah, muse ceritamon naeng. Gabe huingot. Nian inanta na i dolok hutamuna i. Oh, na Tiurlan. Ndang huboto manang na boru ai, manang na aha i. I do. Hea ma sahali. Wah, i. Boru tarlambat marminggu imana. Olo. Jadi tarhipu-hipu ma imana sian jabu. Ah, buru-buru ate. Buru-buru. Olo. Ah, i do. Boru begadang ma imana, na malam minggu roa. Na jam 9, na jam 4.45 nama. Marikatu ma imana. Diboto hamu do. Diboto lae do tahe laho tu gareja on. Kan agak turun do dalan i. I do, i do. I do. Jadi, ndang diboto imana be siamban. Olo. Pas ma lagi turun-turunan i. Kebetulan lewat Honda. Oh. I do, disenggol inanta on. Bah. I do, di na tarsenggol on inanta on. Olo. Madabu buku ende on. Bilak. Buku ende on. Pas bilak buku ende on, marbehek hambing san. Kita patos dia te. I do, olo. Ida. Nomor 35. Bah, tong tu kode larina. Bah, kode alang. Inanta on. Mate, mate, bah. Alak hita on ate, i. Olo. Sude nama kode baen, i. Dohot buku ende, i. Olo. Oh, tahe. I do, bah. Aduh. Alai. Ina-ina do kan, adong dope ina-ina hutanda lae. Ise muse, lae, pantas songon kan cerita ni lae torus. Au, ndang na mambageda-geda ya. Cerita lae masuk. Anggo on sada lapo do, kebetulan na tingki. Nah, songon na santai-santai do au mangida da parsator. Olo. I do. Jadi, hubege ma, huida ma inanta i ro sian bariban. I do. Sahat i lapo on. Amang Bao, Amang Bao, ninna tu sada ma amanta parsator on. Tu Amang Bao na didok songon i. Olo, Amang Bao, mimpi apa sih tadi malam, ninna. Amang Bao, bang kadok tu Amang Bao i sungkun. Olo. Kasih tahu dong Amang Bao. Nanti kalau dapat, kubagi pun, ninna. Amang Bao, ndang diboto be ada te. Iyo, nanti kalau masuk, kan enak nih mana. Bah, nggak salah. Maksud aku, kalau masuk nanti nomornya Amang Bao, ninna. Oh, iya, iya. Kan bagus. Bagus, memang bagus. Kubagi pun nanti Amang Bao, sai ninna. Nah, sai torus sai. Ndang aha inanta on, ndang marnaha. Sai cukup hata on. Tolonglah, Amang Bao. Kudengar dari na tirulan, Amang Bao katanya mimpi. Oh, iya, teh. Ro ma amanta on. Olo. Begini aja deh, Nang Bao, ambil aja 4006 nih. Nah. Oh. Bebe, nga sega, inna roha ni parlapo on. Bah, hurai. Boto lae do 4006. Ah, hurai muse. Selingkuh. Sia te. Na marbao mambahas selingkuh. Olo. Oh, iya, Mang. Aduh, hama magot gitu. Ima do, nga. Olo. Molo dung pabagas so martogel. I do. Boi do martogel. I do. Ise mangorai roha. Alai unang sampe tarholi. Niatan nimmu. Niatan. I do. Unang sampe artina. Uang balanja, balanja di jabu. I do. Diorui. Diorui. Sisa-sisa belanja. Itu boi deh ini, Bang. Ina-ina, ama-ama, siapa pun tidak salah mantogel, tidak salah. Tidak salah, ya. Yang penting bisa membatasi diri. I do. I do kan? I do, ya. Tamba-tamba ni gaji deh. Unang ma uang sikola ni dakdanak. Itu telepon. Bah, uang sikola ni dakdanak, uang belanja di jabu. Unang sampe laho tu udean. Ima da. Ai ndang sai repotan di angka na mate i, kan? Iya, Bang. Nga modom i, nga tenang, olo, olo. Istirahat. Oh, daong, sai dungo. Sai dungo adalah ni togel, kan? Molo muruk halak i, boha, boha do? Bah, terjadi perang saudara. Langsung perang saudara, boha. Olo. Apalagi lagi santai lagi na dua. Lagi santai, Bang. Ompung Dolina do, ompung bawana. Lagi ka santai, ka Ompung Dolina do. Olo, itu, Bang. Jadi, otak ni on. Ya, dibatasi lah diri. Dibatasi lah, iya. Tidak salah, tidak salah. Tidak salah, ya. Ise roha. Alai kan lobi-lobi ni pancarian, i do, meam-meam deh.